Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu añí audio loiyóre aiccí de. Ekkána gorí añí oinno hálotot así, ar oinno zamilat mikká así. Yíanolla bóli añí onorár muúntu audio loi aiccí. Beggúnoré añár torfóttu bicí cúkuriya goijjí. Age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya hotá hoiyúm de añí foóila cúrut Arkanor mazé lombor 1 híro ókkolé thús-thác gorédde ítararé. Dui lomboror mazé oinno oinno baár decór mazé maiyafuaindór kezzér tole góliyoré uor mikká saái roiyé de ítarar babute. Yar baade zaiyóre Iuróp kantrir mazé hodúne Kiristanor toinor dheromor mazór gua suwedde ítararé. Éçe beggúnoré no, éçe kessú Ruáingar nam di diyóre fec saladde ítarar babutoré. Toi aziya foóila cúrut Arkanor mazé ziín niki Ruáingar híro ókkol bicí lamba thaim no, baiththá thaimor mazé 25e Ogos lóti añára ze abastá fúinni, ze abastá deikkí, Ruáingar fuainde gorí fare de né. Añárar dilor mazé, Ruáingar dilor mazé no accíl de, e Ruáingar fuainde, Ruáingaye uñth gorí félaiyóre, laçí loi loiyóre fuñsái sái mari mari fura duniyairé dahái faribóu. Ngoró ARSA be eén hoó hoiyóre, aró dhígalar gorí gorí, eén goríyoré dahái faribóu yían Ruáinga koumor dilor mazé no accíl. Fura duniyairé daháiye Ruáingar fuainde militherire duñrai duñrai maijjé de yían. Ruáinga koumoré maijjé de yían fisóttu aiyér de. Ebar añára fiça háiyi de yían bicí óiye né náki Ruáingar fuainde hókumot loiyóre, Bormar hókumotoré zaga zaga góliyoré, fottí thána cerar mazé, fottí gáñthir mazé, Indilar mazé góli góli maijjé de yían bicí óiye. Añára Ruáinga zulúm háiyi de yíanottúnare uán bicí óiye. Eén ekkán thaim accíl de Arkanor zobinot Ruáingar fuainde gulai loiyóre berai no fare. E Iuróp kantrir mazé duñródde, ar Bangladecór mazé duñródde, goru suda leidhar kuwalódde, anaçi leidhar kuwalódde uçáin, turáre hoóidde hotá iín. Hotá buzí faijjó né? Gulai loi duñrí no fare. Endilla Arkanor mazé ehón, ehón endilla Arkanor mazé dhorom loi duñrer, loncá loi duñrer, mizail loi duñrer. Hontará duñrer de? Arkanor fuainde, Arkanor fuainde duñrer de. Óine? Toi endilla halotor mazé e lezaiya, Okaror Dinnar bái, Okaror Dinnar funda fua, lezaiya. Lezaiya ki hoódde? Thús-thác hodin goréddiya, íinoré dahái dahái kessú maincé thiañ tulí 80% hár, 20% der. Éngori éngori koumottú thiañ hár. Éi lezaiya, toré hoóilam falla, Ruáinga koumor nam nodóribolla, tui anaçir fua anaçiré. Lezaiya, 100-or mazé 90% hók, zetará anda di fare, e kuñri íbaye anda báñgiyó fare. Óine, tui honnúa mazé bañra thiañ uggúa diyós? Tui honnúa mazé bañra thiañ uggúa diyós? Arkanor zobinolla, e nalayekor fua nalayek. E olotor zenar fua olotor zena. Lezaiya. Tui ki? Tui ki señçá óiyos de? Eçé Ruáinga koumor muúntu aiyóre enka gorór. Eé? Ruáingga koumor fuainde, Ruáingga koumor murubbi ókkole hók zetará siné, ítara thiañ tulédde, Arkanor zobinolla, tonnán anaçir fua anaçi noó, tonnán zenar fua zena noó. Óine? Kiyólla ín goródde? E zenar fua zena. Lezaiya. Tui loiyóre, Ruáingga koumor ham loiyóre basainle. Tui kiyólla ín goródde? Mazé mazé, mazé mazé neeli neeli, ín kiyólla goródde? E zenar fua zena. Eé? E lezaiya, tui ki señçe de? Tui Ruáingga koumor ki señçe de? Eé? Olotor zenar fua olotor zena. Tui eppúra manúic nosinós néki? Ar gualot ká zos goi. Eé? Gom maincór muúntu aiccé na. Bangladecót zaibi de funda fuain hodinor muúntu zaibi. Gom maincór muúntu nozaibi, sur gorí zaibi goi. Eé? Suror fua sur. Turár maa bafe to turáre Mogor áta sur gorí gorá báiye. Turá óiyo de Mogor zormo no né? Mogor áta sur gorí gorí diya báiye de tálla turá sur boni giyó goi. Óine? Suror fuain ókkol. Gom maincór muúntu zaiyóre endilla beçain kualaiyóre hotá hoiyó na. Turá matibá de abas yían raké né. Dat faní háibolla raké né. Ruáingga koumor fuainde. Toi yíanolla hoóidde doiyos, munafek, Iróp kánthir ma fundódde leidhar kuólor din. Hóboroddar, Ruáingga koumor bazaror mazé aiyóre mone hoóde endilla gal nobaijjaiyó. Turá honó cen no, turá endilla leidhar añáráttu, añára ceñçor agar dibálla to nolager. Ruáingga koumor. Añáráttu tuáñra ham goríba de ínor ham ínor. Añáráttu zora borabor to nolar. Tuáñra ham goríba de ín loiyóre añára Arkanot nozaiyum. Ruáingga koum nozaiyum. Sudir nalayekor fuain ókkol. Turáre kiyé fai de íne? Thus thais gorók, thus thais gorí óre turár baforé maredde tálla. Turár maaré eska ere goijjé de ítararé maredde tálla né? Sudanir fuain. Eé? Óine? Zena gorór fuain ókkol. Keéne de? Leidharor dhek marodde uçá. Eé, tui ki? Tui Ruáingga loiyóre ki? Eé, Mogor fuain hodin? Zenar fuain hodin? Zena kur ókkol. Turá de uçá niyo, maar hoót fúlaiye ókkol Sudanir fuain. Lezaiya. Turáre engori hoilé de noó. Óine? Turár maar fúañti gúnzai zai ar hoó foribó Sudanir fuain turáre. Eé? Turá Ruáinggalla nomatis, turá Ruáinggalla nomatis. Turá Ruáinggar honó cen noó. Turá Ruáinggar honó cen noó. Tuáñrar hamó nolager, tuáñrar baló nolager. Tuáñra ká Ruáingga, Ruáingga gorí gorí aiyór. Turár bafe tuáil de né? Náki turár maar neke tuáil de? Náki turá tuáiye de Ruáingga? Eé? Etókkal hoçé gila fun lagai dila nogói? Eé? Ruáingga diya dhaki no faro? Sudanir fuain turár bafe nam tuáiye de, yían loi ká tuáñra engori. Turá honókiye Ruáingga na, Ruáinggar nam noloiba. Zenar fuain ókkol. Hóboroddar. Yían tuáñrare mana gorí didde, barbar, barbar mana gorí dir. Muk hóraf gorá no foró mani diya hoóinno turáre. Turáre yían muk hóraf gorí gorí hoó foribó. Zenar oulat ókkol. Cúkuriya báiyain, ziín niki ar Bangladecór mazé leidharor fet baijjé de ókkol asó, hóboroddar, turár leidhari añáráttu nolagibó. Ar Bangladecór mazé ziín niki fathigiri goittó sór, turár fathigiri añáráttu nolagibó. Hóboroddar. Fathigiri goríyoré Ruáingga koumoré hótom nogoijjó. Leidhar kualaiyóre Ruáingga koumoré hótom nogoijjó. Yían tuáñrare yó mana gorí dir. Mogor Ruáinggar hotá nomanibá, rasta rasta kuñir fiçá ma fiça háiba. Rasta rasta. Honó hotá nái. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol goríyoré rakíba.